Olá, belun sira, sé mak koñese ai-fuan ida-ne'e? Ai-fuan ne'e naran figus. Ne'e horisehik ha'u bá ha'u-nia banin sira-nia uma maka ha'u-nia banin fó ha'u. Ida-ne'e nia ku'u iha nia to'os. Nia fó ha'u kaixa boot ne'e. Balu han tiha ona, agora atu han tan balu. Sé mak pernah han tiha ona, belun sira? Belun sira, atu han buat ne'e, ita tenke loke nia kulit. Ne'e, hanesan ne'e. Hasai nia kulit ne'e, tanba nia, kuandu ita han balu ne'e, halo ita-nia ulun katar. Hasai nia kulit hotu. Wow. Depois tama ba ibun-kuak. Gostozu, gostozu. Sé mak pernah han tiha ona, i sé mak seidauk pernah han, komen iha kraik.